Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑҫем ҫутӑ-ҫутӑ ӗмӗтсем, ырӑ-ырӑ шухӑшсем, пысӑк-пысӑк тӗллевсем, ҫепӗҫ-ҫепӗҫ кӗвӗсем, ӑшӑ-ӑшӑ ытамсем. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑҫем чӑрӑш тавра ҫаврӑнса юрлама, хӗл мучипе ӑмӑртса ташлама, ҫӗнӗ ҫула хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлар. Эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Ырӑ кун пултӑр. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ йӑмӑка тӑвана, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мускавра пурӑнакан Вера Федоровна Васильевӑна 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласшӑн. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Вӑл нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ывӑлсем хушшинче пӗр хӗр пулнӑ. Ӳссе ҫитӗнсе ҫемье ҫавӑрсан Мускава тухса кайнӑ. Унта пурнӑҫ йӗркеленӗ. Икӗ ывӑлне Александрпа Алексея тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн тӳрӗ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хисеплӗ йӑмӑкӑм, сана ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ чӑн-чӑн хӗвел пекех, кашни ҫынна ӑшӑлӑх парнелеме пултаратӑн. Эсӗ асамат кӗперӗ пек илемлӗ, чуну кӑвак тӳпе пек таса, кӑмӑлу тӗнче пек аслӑ, йӑл-куллу ҫуркунне пек ӑшӑ. Сан пирки нумай ӑшӑ сӑмах калама пулать. Яланах ҫавӑн пек пул. Сан ҫине ҫӗр чӑмӑрӗ пек пысӑк телей йӑтӑнса ан тӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр. Саламлаканӗсем пиччӗшӗсем Виктор, Валерий, Владимир хӑйсен ҫемйисемпе, Лариса Пасхина тӑванӗ шӑрантаракан Ай тӑванӑм пур чухне юрра парнелеме ыйтатпӑр. Турлаши ухса пуҫне улӑх тӑрӑх чуптарать. Ҫул вырта тӑван ялне авӑ ҫурчӗ курӑнать. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Юратать пире тӑван, хӑналать мӗнпе пуян. Ҫичӗ тӗслӗ апатне лартать сӗтел ҫине. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Эс тӑванӑм ҫав тери тарават ҫӗнӗ ялан. Савӑнар ҫут кӳлӗри акӑшсем пекех паян. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Хайдаванӑм пур чухне магазка ют патне. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Туслӑха курса мала пурӑнар чипер ҫапла. Юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра. Вӑрмар районӗнчи Пӗчӗк Енкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫитмӗш ялӗнче пурӑнакан аннене, кукамая, асаннене, хунямана, йӑмӑка Людмила Ивановна Максимовӑна 80 ҫулхи юбилейпе эпир пур тӑванӗ чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче ҫутӑ кун илемне курнӑ. Чыслӑ уявпа саламласа Людмила Ивановнӑна таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул сунатпӑр. Ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванусен хисепне, тимлӗхне туйса пурӑнмалла пултӑр. Ҫуралнӑ кунпа ҫурхи пӗрремӗш чечек пек илемлӗ аннене чун-чӗререн саламлатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ аннеҫӗм, ҫын тунӑшӑн, пурнӑҫа вӗрентнӗшӗн, нихӑҫан та юратма пӑрахманшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Санӑн сӑнунтан йӑл кула ан кайтӑр. Кашни куна ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа пуҫлама, юратнӑ ӗҫпе ҫеҫ аппаланма сунатпӑр. Ылтӑнран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑхлӑ, телейлӗ пул. Чӗререн саламлаканӗсем ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, мӑнукӗн мӑшӑрӗ, аппӑшӗ ҫемйипе, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗм кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Юратнӑ аннене, хунямана, асаннене, аппана, тӑхлачӑна, кинне Людмила Николаевна Егоровӑна 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Йӗлмел поселкинче кун ҫути курнӑ. Халӗ вара ҫак районти Чӑваш Шемӗршел ялӗнче пурӑнать. Ҫӑмӑлах килмен пирӗн аннене. Хӗрачасенчен аслӑ пулнӑран пӗчӗк йӑмӑкӗпе шӑлӗсене пӑхмалла пулнӑ. 1967 ҫулта Наумовсен ҫемйи кӳршӗ Упи ялне куҫса кайса тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне хӗр пулса ҫитсен кӳршӗ ял каччипе Геннадий Александрович Егоровпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. 35 ҫул сысна ферминче свинаркӑра тӑрӑшнӑ. Аттепе хӗрӗ ултӑ ҫул алран ал тытӑнса йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнтерсе пычӗҫ. Анчах та пирӗн ҫемьерен хурлӑх аякка каймарӗ. Сарӑ хӗвел ҫутатса пӑхнӑ чух пирӗн атте-аннен ывӑлӗ Алексей вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗ. Йывӑр хурлӑха ҫӗнтереймесӗр атте Геннадий Александрович куҫне ӗмӗрлӗхех хупрӗ. Пирӗн анне пултаруллӑ та вашават хӗрарӑм. Пире ачисемпе мӑнукӗсене яланах тутлӑ апатпа сӑйлать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармасть. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытать, пахча тулли улма-ҫырла ӳстерет. Пушӑ вӑхӑтра ялти клуб ҫумӗнчи фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Анне, эпир сана 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ҫавӑн пекех Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче пурӑнакан тӑхлачӑшне Анастасия Васильевна Саминовӑна та ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Тӑватӑ ывӑлӗпе пилӗккине, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, йӑмӑкӗпе шӑллӗсен ҫемйисем, Мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ хӑти тӑхлачисем. Мӗнле лӑпкӑ, ӑшӑ сан ҫумра. Телей туйӑмӗ кӑна ытам унта. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Анне, пире пурнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Ӗмӗр вӗҫӗчченех хумханать анне. Ачисемшӗн ҫеҫ ыйтать вӑл Туррине. Ах, мӗнле сӑмах тупса тав тӑвас анне сана. Эп телейлӗ эс пурришӗн пурӑнӑҫра. Ах, мӗнле сӑмах тупса тав тӑвас анне сана. Эп телейлӗ эс пурришӗн пурӑнӑҫра. Анне, пире пурнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Анне, пире пурнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Юратнӑ ҫыннӑмӑр Элӗк районӗнче Шураҫ ҫарӗнче ҫуралса ӳснӗ Раиса Фадеевна Федорова раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 85 ҫул тытарчӗ. Ҫак сумлӑ сӑлтавпа эпир ӑна ачисем, мӑнукӗсем, кӳршисем, тӑванӗсем, ял-йыш, кинӗсем, кӗрӳшӗ ӑшшӑн саламласшӑн. Хаклӑ аннеҫӗм, тав сана ҫемье ӑшши пулнӑшӑн, пире пурне те ҫывӑхлатса пӗрлештерсе тӑнӑшӑн. Эсӗ пире яланах кирлӗ. Санӑн пилӳ пире пурнӑҫра питӗ пулӑшса пырать. Ҫӑмӑлах пулман аннен кун-ҫулӗ. 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫлансан вӗсем пиччӗшӗпе тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Ӑна Ураскилтри мӑнаккӑшӗ ӳстернӗ. Шкул пӗтерсен анне вербовкӑпа Целинана ӗҫлеме кайнӑ. Тӗрлӗ хуласенче стройкӑра вӑй хунӑ. Атте те Шураҫарӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем пӗрле тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тенӗ. Шел пулин те, 50 ҫула ҫитсен аслӑ ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Нихӑҫан тӳрленми суран хӑварчӗ. Анне ывӑлне кашни кунах аса илет. Ҫухату тӳсме тивнӗрен кулянать вӑл. 2017 ҫулта атте те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Вӗсем аннепе изумруд туйне кӗтсе илнӗччӗ. Ҫак хурлӑх та аннен чунне питех те амантрӗ. Анчах та пурнӑҫ малаллах шӑвать. Ҫут тӗнчерен кайиччен атте-аннене Санӑн нумай пурӑнмалла пултӑр, куҫҫуль ан юхтар тесе каланӑ. Мухтав Турра. Анне халӗ Сергей кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Саша мӑнукӗ курсант, каникул вӑхӑтӗнче яла пырать. Ытти чух та калаҫсах тӑраҫҫӗ. Шураҫ ялӗ туслӑ ял. Пӗр-пӗрне ҫак ялта пулӑшса пыраҫҫӗ. Аннене те юлташӗсем пӑрахмаҫҫӗ, кӳршӗсем те вӑй-хӑват парса тӑраҫҫӗ. Дина, Ольга кумапа тепӗр кӳршӗ Ольга яланах юнашар. Пӗрле пуҫтарӑнса кил умӗнче сак ҫинче лараҫҫӗ, тӗрлӗ ыйту сӳтсе яваҫҫӗ. Аннеҫӗм, кашни кунпа савӑнса пурӑнма сывлӑху ҫирӗп, вӑй-хӑвату иксӗлми, кӑмӑл-туйӑму ҫӗкленӳллӗ пултӑр. Тавах сана ырӑ сӑмахусемпе те, ӗҫпе те пире яланах пулӑшма васканӑшӑн. Кун-ҫул сукмакӗ ҫинче тӗрӗс ҫул кӑтартса пынӑшӑн. Пурнӑҫра телей кӑна курса пурӑнмалла пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм та тумхахсӑр пултӑр. Турӑ пулӑштӑр сана. Эсӗ пирӗншӗн пӗртен-пӗрре, ҫак пысӑк ҫутӑ тӗнчере, нумай ҫул пурӑн ыр курса, пурнӑҫ илемне туйса. Юратнӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑр, аннемӗр. Сакӑрмире ҫула та ҫитрӗн. Малашне те ырӑ сывлӑхпа пире савӑнтарса пурӑн. Кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Пӗлсех тӑр, эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ хӗвел те, тулли уйӑх та, тӳпере ҫӑлтӑр та. Сан вӑй-хӑвату паянхи кун та иксӗлми пулнишӗн чунтан савӑнатпӑр эпир. Анне ҫумӗнче хамӑра хӳтлӗхре туятпӑр. Ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа хамӑр ентеш, паллӑ журналист Маргарита Ильина шӑрантаракан юрӑпа саламлама васкатпӑр. Санра хӗвел шевле вылять йӑл-ял. Санра мӑнаҫлӑхне упрать ман ял. Епле-ши сан патна ҫитсе килес? Мӗн парнелес, анне, мӗн парнелес? Ырӑ кун пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Пирӗн атте Василий Волков Тӑвай тӑрӑхӗнчи Чутей ялӗнчи 1959 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫичӗ пӗртӑванран виҫҫӗмӗш пулнӑ. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемне туллин туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телейпе вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, ҫемьере ялан килӗшӳпе шанӑҫ сунатпӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Ӗмӗт-тӗллевсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Санри хастарлӑх, ырӑ кӑмӑлупа чун илемӗ, ҫын хушшинче хисепӳ ан иксӗлтӗр. Ҫывӑх ҫыннусен, ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ куллен савӑнӑҫпа хавхалану кӳрсе тӑччӑр. Юрататпӑр сана, эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Пур ӗҫре те пултаруллӑ вӑл. Ялти тӗрлӗ ӗҫре пиҫӗхсе ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтерсен вӑтам пӗлӳ илес тӗллевпе Тимӗре ҫӳренӗ. Салтака кайиччен Канашри ДОСАФра шофера вӗреннӗ. Мускавра салтакра пулнӑ. Ҫав ҫулсенче те автомашина рульне алӑран яман. Хӗсметрен таврӑнсан юратнӑ ӗҫне мала тӑсса Кубинский совхозри машинӑпа трактор паркне водителе вырнаҫнӑ. 1984 ҫулта Чутейре вӑтам шкулта шоферта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл тӑрӑшуллӑ тирпейлӗ ҫын. Хӑйӗн ӗҫне кунта та тӳрӗ кӑмӑлпа юратса пурнӑҫлать. Тепӗр виҫӗ ҫултан производство вӗрентӗвӗн маҫтӑрӗ пулма шаннӑ. Шкула автобус парсан атте руль умне ларнӑ. Ҫавӑнтанпах ачасемпе учительсемпе пӗрле тӗрлӗ ҫӗре ҫула тухать. Техника юсавлӑхӗшӗн куллен тимлет. 1981 ҫулта ҫемье ҫаврӑннӑ. Мӑшӑрӗпе ывӑлпа хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, тавах сире пуриншӗн те. Турӑ упратӑр сире. Умри ҫулӑр тап-такӑр пултӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, хӑти тӑхлачи тӑванӗсем. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о, ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о, ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Виктор Петровичпа Зоя Ивановна Григорьевсем. Виктор Петровичпа Зоя Ивановна ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра тӑрӑшнӑ. Аттепе анне тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Паян ылтӑн туй кунне паллӑ тӑвакансем пилӗк мӑнукпа туллин йӑпанса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Григорьевсем пӗр-пӗрне шанса, ӑнланса, кирлӗ чух каҫарса пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Килти ҫӳп-ҫапа урама илсе тухмаҫҫӗ, урамри сӑмах-юмаха киле илсе кӗмеҫҫӗ. Ҫакӑнта пулӗ вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Ҫамрӑксемшӗн Григорьевсен ҫемйи тӗслӗх вырӑнӗнче. Кил-ҫуртра юратупа килӗшӳ валли ҫеҫ вырӑн пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире чун-чӗререн ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Эпир сире пит юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать. Малалла хавхаланупа пурӑнса ырӑ ӗҫпе палӑрма хистет. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тапайтӑр ялан ик чӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан, ватлӑх тартӑр сиртен аякран аякка. Чӗререн саламласа хаклӑ ҫыннӑмӑрсене илемлӗ юрӑпа савӑнтарасшӑн. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем Александр, Святослав, Кирилл, Виктор, Артем мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман, Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, эпир икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунӗнче пирӗн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне кукамай, Валентина Афанасьевна Дементьева 71 ҫулхи юбилейне кӗтсе илет. Пирӗн анне Тутар Республикинчи Пӑва районне кӗрекен Ронга ялӗнче ҫуралнӑ. Ӳссе ҫитӗнсе бухгалтер специальноҫне алла илсе ялти колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӑван ял каччипе Николай Васильевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Шел пулин те, тӑватӑ уйӑх калла атте пурнӑҫран ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Вӗсем аннепе 54 ҫул пӗрле пурӑнса пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ӑс-тӑн парса вӗренсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Эпир чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра Валентина Афанасьевнӑна ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Санӑн кун-ҫулу тапстыракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Тараватлӑхупа чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӳпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе тӑтӑр. Нумай ҫул ачусен, мӑнукусен юратӑвне тата тӑванусен ӑшшине, хисепне туйса пурӑнсам. Пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпере санӑн телей ҫӑлтӑрӗ нихӑҫан та ан сӳнтер. Ҫуралнӑ кашни ӗмӗтӳ парка тымар ятӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ вара яланах тулли пучахлӑ тырӑ пуссипе алтӑр ҫӑлтӑр витӗр вырттӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Ҫитмӗл пилӗк ҫулпа салмаса илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр теҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем тата тӑванӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи яла тӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх кулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫуралать, ҫурхи куна санӑран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Пирӗн хаклӑ тӑван тӗнчери чи тӑрӑшуллӑ ыранне юратнӑ кукамай Вӑрнар районӗнчи Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Салмановка ялӗнче пурӑнакан Любовь Николаевна Шербустанова раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 66 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна ҫак уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне алли ылтӑн, тума пӗлмен ӗҫӗ те ҫук. Килте вара яланах хӑтлӑ та ӑшӑ, тирпейлӗ. Анне тасалӑха кӑмӑллать. Ачисемпе мӑнукӗсем килнӗ ҫӗре яланах тутлӑ кукӑль хатӗр унӑн. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, санӑн пурӑнас кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр. Телей курки яланах тулли, кӑмӑлу паянхи пек савӑк та ырӑ пултӑр. Турӑ сана таса ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хӑват патӑр. Умӑнта ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ кунсем пулччӑр. Юнашар тӑванусем тӑччӑр, кӗрекӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Чунупа, кӑмӑлпа, сӑн-питпе яланах пул хитре. Турӑ патӑр сана телейне, пурнӑҫ хӑйӗн мӗнпур илемне. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата вӑй-хал парать. Чунтан саламласа чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем. Ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Мемелекрен купӑспа кӗтсене уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парса ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулашнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑ, хаклӑ, хисеплӗ, пуян чунлӑ аннене, йӑмӑка, хунямана, тӑхлачӑна, асаннене, кукамая, мӑн асаннене тӑхӑрмил ҫулхи пысӑк уявпа сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ольга Максимовна Андреева, хӗр чухнехи хушамачӗ Агеева, 1928 ҫулхи Раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл иртмен унӑн. Вӗренес туртӑмӗ пысӑк пулнӑ, анчах пӗчӗк хӗрачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланайман. Пилӗк класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн текех пӗлӳ ҫуртне каяйман. Йывӑр пурнӑҫа пула кил хуҫалӑхра ӗҫлекен кирлӗ пулнӑ. Унтан вара колхоза ҫул тытнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ вӑхӑтра Ольга вуниккӗре анчах пулнӑ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑскер пурнӑҫ тути-масине, ҫӑкӑр хакне лайӑх ӑнланнӑ. Ачалӑхне аса илсен Ольга Максимовна куҫӗ шывланать. Эпӗ 13 ҫулхи ҫамрӑк хӗрача хамӑн аппапа Явруҫпа Ефросиньӑпа Владимир облаҫне торф кӑларнӑ ҫӗре каясшӑнччӗ. Анчах ытла ҫамрӑк тесе мана илсе каясшӑн пулмарӗҫ. Вара эпӗ аппан документне кӑтартрӑм, ку эпӗ терӗм. Мана шанчӗҫ, мӗншӗн тесен эпир пӗр сӑнлӑрахчӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та нумай нуша тӳснӗ эпир, вӑл вӑхӑтри ачасем, тесе аса илет Ольга Максимовна. 1948 ҫулта Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ каччипе Петр Андреевич Андреевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем юратнӑ мӑшӑрӗпе ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ. Тӑватӑ ывӑлпа икӗ хӗр пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӗрӗс-тӗкел тухнӑ. Шел пулин те, ҫур ҫул каялла кантӑкран инкек шаккарӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Антонина пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анчах та пурнӑҫ ҫулӗ малалла, суран нихӑҫан тӳрленмесен те малалла пурӑнмалла. Паянхи кун Ольга Максимовна Андреева кӗҫӗн ывӑлӗ Александр ҫемьепе пурӑнать. Унӑн чун ӑшши пур ачи валли те ҫитет. Уҫӑ кӑмӑллӑ, ӑшпиллӗ, сӑпайлӑ маттур хӗрарӑм. Эпир Ольга Максимовна Андреевӑна 95 ҫулхи юбилейпе чунтан саламлатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ҫутӑ, пархатарлӑ та тумхахсӑр кун-ҫул, лӑпкӑ та канлӗ пурнӑҫ, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, чунтан хисеплетпӗр, юрататпӑр, савӑнатпӑр. Ачусен хисепне курса, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса, нумай ҫул пурӑн пире савӑнтарса. Ыталаса, чунтан савса салам яракансем, юрӑ парнелекенсем тӑватӑ ывӑлӗ, хӗрӗ, 102 ҫулхи аппӑшӗ Ефросинья, тӑватӑ кинӗ, 15 мӑнукӗ, 30 кӗҫӗн мӑнукӗ, Аслӑ Елчӗкри тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем, кӳршӗ-аршӑсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе Сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен Хут купӑса илсе юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Тӑвай районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрмар поселокӗнче пурӑнакан Колоколова Раиса Васильевнӑна сакӑрмил ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн тухакан таса та ӑшӑ туйӑмпа чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн анне шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти коопераци техникумӗнче повар специальноҫне алла илсе тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Вӑрмар райповӗн апатлану тытӑмӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫне кура хисеп теҫҫӗ. Ӗҫе пӗлсе йӗркеленӗшӗн тата нумай ҫул тухӑҫлӑ вӑй хунӑшӑн темиҫе хут та Хисеп грамотипе чысланӑ, тав ҫырӑвӗсемпе хавхалантарнӑ. Мӑшӑрӗпе Клим Степановичпа вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ачисем пурте тӗрлӗ ҫӗре саланса патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулса тӑнӑ. Шел пулин те, атте пирӗнтен 19 ҫул каялла яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Тем пек йывӑр пулсан та анне пуҫне усмарӗ. Пире, ачисене, мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи лайӑххи те ырӑ кӑмӑлли. Пире ачусене ҫуратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫра ӑс парса вӗрентсе пынӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра яланах пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, эс пӗришӗн чунтан савӑнатпӑр. Турра тав тӑватпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗн лайӑххи пур, пӗтӗмпех сан валли пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, тӑванусемпе савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Салампа ачусем, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, Миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Халӗ вара пурте пӗрле. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Хаклӑ та юратнӑ ҫемьене, Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнчи тата Етӗрне хулинчи Павловсен ҫемйине тата мӗнпур тӑвана ҫывхарса килекен 2024 ҫулпа саламлатӑп. Пӳрт тулли савӑнӑҫ, кил-йыш ӑшши, вӑрӑм кун-ҫул тата сывлӑх сунатӑп. Пурнӑҫ сакки сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Ҫавӑнпа та сире пурнӑҫра ыррине курма ҫеҫ сунатӑп. Кашни куна упраса, йӑл кулса, йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн ирттерсе ямалла пултӑр. Малашне те яланах пӗрле тӑвансемпе, пускилсемпе пухӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнар. Сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, пӳрт тулли ентешсем пулччӑр. Телейлӗ пулӑр ҫитес ҫулта. Ан чирлӗр, савӑнӑр, юрлӑр. 2024 ҫул илӗртӳллӗ ирттер. 2023 ҫула вара тав тӑвар пуриншӗн те. Салампа Таня Павлова. Вӑрман уй-хирӗсем шап-шур юрайӗнче. Юрайӗн хуласем, юрайӗн ман тӗнче. Шап-шур юр пӗрчисем вӗҫеҫҫӗ ман тавра. Лӗкеҫ хӑш-пӗрисем куҫа тутана. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шап-шурӑ юрӑ пӗрчисем ӳкеҫҫӗ пит ҫине. Куҫҫуль пек илӗртсе капатӗҫ чӗрене. Юрлас килет паян ман шура юрӑ ҫинче. Тухать-ҫке ӑшӑмран пин юрӑ сан ҫинчен. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхпа пуян. Ҫӗнӗ ҫул вӑл пӗчӗкҫӗ юмах. Мӗн кӗтни, ӗмӗтленни чунтан пурнӑҫлантӑр ҫӗн ҫулта часрах. Хаклӑ туссем, япӑххи хыҫра юлтӑр, ырри ҫумра ҫӳретӗр. Эсир те хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ самластир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, ик ҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.